Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Ыр ир, туссем, хисеплӗ те хаклӑ телекуравҫӑсем. Пурне те ҫурхи ӑшӑ салам. Чӑваш наци телевиденинче вара чӑнах та ир пулсан кӑларӑм сирӗн кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме васкать. Сирӗнпе пӗрле вара паян Ксения Алексина. Тата Иван Архипов. Паян пуш уйӑхӗн 19-мӗшӗ кӗҫнерни кун. Ӗнер эпир Ксюшӑпа чылайччен тишкерсе лартӑмӑр, мӗн ҫинчен калаҫӑпӑр-ха тесе. Чӑнах та, ну вот юлташӑмӑрсем эпир сире каласа панӑччӗ-ха ӗнтӗ унчченех Ваня вӑл гороскопа ӗненмест терӗ, анчах та ҫак кунсенче эпир астрологи кунне паллӑ тӑватпӑр. Ҫавӑнпа та эпир сире паянхи кӑларӑмра гороскоп паллисемпе вӗсем ӑҫтан пуҫланса кайни ҫинчен каласа кӑтартас терӗмӗр. Тен, паянхи кунтан пуҫласа эпӗ те ӗнене пуҫлӑп. Кам пӗлет, чӑнах та пурнӑҫра тӗрлӗрен кӗнчеле тесе каҫҫӗ. Тен, чӑнах та ҫак гороскопа тишкерни, тен, урӑхларах витӗм кӳрӗ сан ҫине, чӑнах та. Апла пулсан паллаштарар, туссем. Чылайӑшӗ хӑйсен зодиак паллине пӗлсе пурнӑҫа йӗркелештерме тӑрӑшаҫҫӗ. Пысӑк ҫитӗнӳсем тума, карьера картлашкипе хӑпарма, сывлӑха ҫирӗплетме ӑнтӑлаҫҫӗ. Ку енӗпе уйрӑм наука ӗҫлет, ӑна астрологи теҫҫӗ. Пӗтӗм зодиак паллисем стихийӑпа сферӑсем ҫине тата ҫутҫанталӑкӑн вӑхӑчӗпе пайланса тухаҫҫӗ. Кашни зодиак паллине уйрӑм ҫӑлтӑрпа планета йӗркелесе пырать иккен. Планета витӗмӗнчен этемӗн характерӗ те килет. Ҫавӑн пекех зодиак паллисен ячӗсем Геракл паттӑрлӑхӗнчен килнине палӑртаҫҫӗ. Знак паллисем пирки пирӗн асатте-асаннесем те халап-юмах ҫӳретнӗ. Ӗлӗк ҫынсем кашни чӗрчун тӳпере хӑйне евӗрлӗ вӑй пулса тӑнине ӗненнӗ. Халӗ вара зодиак паллисемпе паллаштарар-ха. Сурӑхсем пӗтӗм зодиак паллисенчен пӗрремӗш тӑраҫҫӗ. Ку паллӑна Марс планета тытса тӑрать, ҫавӑнпа та ҫӗрпе кун танлашнӑ вӑхӑтра вӗсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ вырӑн йышӑнать. Ку паллӑпа ҫуралнӑ ҫынсем чылай чухне уҫӑ кӑмӑллӑ, мал ӗмӗтлӗ тата интеллект енчен пуян. Вӑкӑрсем пирки калас пулсан, вӑтаҫӗр тинӗс ҫыннисемшӗн тӗп чӗрчун пулса тӑраҫҫӗ вӗсем. Ку ҫӑлтӑр ушкӑнӗ вӑй илнӗ вӑхӑтра хӗвел пайӑркисем хытӑрах хӗртме тытӑнаҫҫӗ. Апла-тӑк ака-суха вӑхӑчӗ ҫитнине систерет. Ҫӗртме уйӑхӗн вӗҫӗнчен пуҫласа утӑ уйӑхӗн пуҫламӑшӗччен хӗвел каялла чакма тытӑнать. Ҫакӑнтан ят тупнӑ та ӗнтӗ рак туссем. Халап тӑрӑх Геракл ҫак вӑхӑтра пысӑк ракпа кӗрешнӗ. Анчах та Гера хӗрарӑм турӑ рака ҫӑлтӑрсен ушкӑнне кӗртсе Геракла асӑрхама вырнаҫтарнӑ. Ассиринче арӑслансен ҫӑлтӑр ушкӑнне хӑватлӑ ҫулӑм теҫҫӗ. Ҫак вӑхӑтра шӑрӑхран ҫӑлӑнса арӑслансем Нил юхан шыв хӗррине куҫса кайнӑ. Сӑмах май каласан, эпӗ арӑслан паллипе ҫуралнӑ. Ӗлӗк хӗре тӗрлӗ сӑнарта палӑртнӑ. Зевс, Зевс амӑшӗ, тӗрӗслӗх турри. Анчах та чылай ӳкерчӗкре хӗре тырӑ пучахӗпе сӑнлаҫҫӗ. Шӑпах ҫӑлтӑрсен ушкӑнчи чи ҫутӑ зодиак палли пулса тӑрать те вӑл. Тарасасем пирки калас пулсан, чӗрӗ мар зодиак паллисем шутланаҫҫӗ вӗсем. Ку вӑл шӑпах кӗрхи ҫӗрпе кун танлашнӑ вӑхӑт. Темиҫе ӗмӗр каялла ҫынсем кунпа ҫӗр пӗр вӑхӑта килнине асӑрханӑ. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӑлтӑр ушкӑнне сӑнланӑ вӑхӑтра тарасасен чашкисем пӗр тан. Шӑпах ҫак вӑхӑтра ӗлӗкхи ҫынсем шӑпа тараси ҫинче ҫынсен хӑтланӑвӗсене виҫнӗ. Ҫавӑнпа паянхи кун тараса тӗрӗслӗх символӗ пулса тӑрать. Халӗ хам ҫинчен те каласа парас-ха. Скорпионсен ҫӑлтӑр ушкӑнӗ вӑхӑтӗнче хӗвеле пысӑк скорпион сӑхнӑ. Хӗвеле пысӑк скорпион сӑхнӑ евӗр вӑл шуранкалама тытӑнать. Ҫавӑн пек шухӑшланӑ та ӗлӗкхи ҫынсем. Сӑмах май халь эп кунта шухӑша кайрӑм. Эп скорпионӑн пӗрремӗш кунӗнче ҫавӑнпа та эп халь иккӗленӳллӗ. Эп тарасем шутне кӗреп е скорпионсен шутне кӗреп. Енчен те эсӗ скорпионсен пӗрремӗш кунне кӗретӗн пулсан, апла пулсан эсӗ скорпион, Ваня. Ну, скорпиона вара ухӑҫӑ ҫеҫ ҫӗнтерме пултарнӑ. Ҫавӑнпа вӑл ун хыҫҫӑн пырать иккен. Качака уриллӗ турӑ пан улӑпран хӑраса шыва сикнӗ. Унӑн урисем хӳре пулса тӑнӑ. Тӗрӗс. Ҫавӑнпа та ту качакисене ҫакнашкал сӑнлаҫҫӗ. Тата ҫавӑн пекех хӗвел шыв тӑкансен кунне ҫитсен Нилри шыв тӑкӑнма тытӑннӑ. Ҫавӑнпа ячӗ унпа килӗшӳллӗ шыв тӑкан. Шыв тӑкан. Шыв пур ҫӗрте те пулӑ та, шыв пур ҫӗртре пулӑ та пур, чӑнах та. Шӑпах ҫак вӑхӑтра ӗлӗкхи ҫынсем тӑранса пурӑнма пулӑ тытнӑ. Ну, астрологсем палӑртнӑ тӑрӑх, пӗтӗмпе 12 ҫӑлтӑр ушкӑнӗ, анчах та тӗпчевҫӗсем 13-мӗш пуррине те палӑртаҫҫӗ, анчах та хальлӗхе ӑна вӑрттӑнлӑхра тытаҫҫӗ. Тата та эпир сире кӑсӑклӑ пулӑмсемпе паллаштарӑпӑр-ха. Чӑнах та астрологи ҫинчен калаҫас пулсан, ун ҫинчен вӗҫӗ-хӗррисӗр калаҫма пулать. Мӗншӗн хам ҫинчен калас пулсан, эпӗ ҫак гороскопа, астрологине ача чухне ҫав тери тишкерме кӑмӑллаттӑм. Ун ҫинчен вулаттӑм. Уйрӑмах хамӑн зодиак палли мана питӗ кӑсӑклантаратчӗ. Ҫавӑнпа та ман шутпа пирӗн телекуравҫӑсем хушшинче те ҫамрӑк ҫынсем пурах пулин те гороскопа ӗненекенсем, гороскопа вулакансем. Эс кунта халӗ паллӑсем ҫинчен каларӑн та, ушкӑнсем ҫинчен. Ак сӑмах май, чӑнах та, друидсен гороскопӗнче 13 паллӑ, а славянсен гороскопӗнче вара 27. Ҫавӑнпа чӑнах та пирӗн телекуравҫӑсене тӗлӗнтермелли чылай, ҫавӑнпа та халӗ илемлӗ юрӑ итлесе киленетпӗр. Ун хыҫҫӑнах вара калаҫӑва малалла тӑсатпӑр. Пирӗнпе пӗрлех пулӑр. Сар хӗвел анатчӗ, каччӑ ҫул тытатчӗ, кӳршӗ яла хирпеле ҫуран. Унта хӗпӗртетчӗ, савнийӗ кӗтетчӗ, куҫ илмесӗрех хӗр кантӑкран. Урамра сасартӑк палламан пӗр кайӑк уҫҫӑн шӑхӑрса юрла пуҫлать. Ашшӗ тет сан кайӑк, амӑш салакайӑк, хӗр кӑна ҫав кайӑка паллать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен пит ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен пит ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Ашшӗ ҫывӑратчӗ, амӑш куҫ хупатчӗ, хӗрӗ шӑппӑн алӑка хупать. Кантӑкран тухатчӗ, каччи ал паратчӗ, юрату вӑл тем те тутарать. Унтан вӑхӑт иртрӗ, нумай шывӗ юхрӗ, халь хӑйсен хӗрӗ ӳссе пырать. Пӗррехинче илтрӗ, ашшӗ аса илчӗ, умра халь хӑйсен кайӑк юрлать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен пит ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. Салакайӑк сасси мӗнле вӑл ывӑнмасть-ши, урама тухма ыйтать. Сисет-ши, сисмест-ши, сиссен пит ҫиленмест-ши, хӗр каччине юратать. каччине юратать, тесе юрлать Ольга Лукова. А кунта халь ман вара ыйту ҫуралчӗ-ха. Каччӑ хӗрне юратмасть-им? Ну, Ваня, култаран эсӗ. Енчен те кашни каҫ хӗрӗ патне чӳрече умӗнче килсе юрлать пулсан, шӑхӑрать пулсассӑн, мӗншӗн вара юратмасть? Ман шутпа, кунта хураллӑ юрату. Хӗрпе каччи пӗр-пӗрне юратаҫҫӗ. Ну, ман шутпа, вӑл ҫавӑн пек пулмалла та, енчен те каччи хӗрне килӗштерсен, хӗрӗ каччине юратсан, чӑнах та питӗ килӗшӳллӗ пулмалла пек туйӑнать мана. Ҫапла, пирӗн чӑваш ҫӗрӗ пултаруллӑ ҫынсемпе пуян, пӗрисем юрлаҫҫӗ, теприсем ташлаҫҫӗ. Чаплӑ тухтӑрсем, сӑвӑҫсем, поэтсем. Вӗрентекенсем, чӑнах та, пирӗн ахальтен каламан пулин те, чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ Иван Яковлев чӑваш ҫӗрӗ вӑл 100 000 юрӑ, 100 000 сӑмах, 100 000 тӗрӗ тӗнчи тесе. Чӑнах та, ку ахальтен ку сӑмаха пуҫармарӑмӑр, мӗншӗн тесессӗн сӑмах Алексей Ургалкин СССР халӑх артисчӗ пирки. Вӑл ҫуралнӑранпа кӑҫал 110 ҫул ҫитрӗ. Кӑҫал Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче нумай пулмасть унӑн асӑну каҫ иртрӗ. Сӑмах май каласан, Алексей Ургалкин вӑл Хура ҫӑкӑрти Шерккей, Айтарти Сендиер, Нарспири Сетнер сӑнарӗсене калӑпланӑ. Вӑл чӑнах та калӑпланӑ сӑнарсем чӑваш ӳнер тӗнчин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ. Апла пулсан... Ун ҫинчен сюжет пӑхар. Тархасшӑн. Ҫунакин, мӗне кирлӗ халь мана ҫурт? Чӗрем ҫунать курмасна. Алексей Ургалкин тӑван театрта 45 ҫул ӗҫленӗ. Ҫак вӑхӑтра пур 250 сӑнар вылянӑ. Кашнинех хӑйӗн чунӗ витӗр кӑларнӑ. Пурнӑҫ чӑнлӑхне сцена ҫине илсе тухма пултарнӑ. Хӑйӗн ӑсталӑхне пӗр чарӑнмасӑр туптама тӑрӑшнӑ артист, аса илет театрӑн илемлӗх ертӳҫи Валерий Яковлев. Пӗрре ҫуркунне Леонид Агаковӑн повеҫӗ тӑрӑх лартнӑ спектакльте Алексей Константинович Уртеме ятлӑ пуян ҫын сӑнарне калӑпланӑ. Вӑл выляни халӗ те асрине калать Валерий Николаевич. Кам та пулин Ургалкина сцена ҫине курнӑ пулсассӑн, сцена ҫинче курнӑ пулсассӑн, ун хӗлхемӗ, чун хӗлхемӗ, энергетика теҫҫӗ вырӑссем, ҫавӑ ҫитмесӗр тӑма пултараймасть. Ҫитсе пӑлхатса тӗлӗнтерек артистсем нумай. Чунне ҫавӑрса кӑларма пултараканни мӗнле-ха ҫакӑн пек ҫуралма пултарнӑ? Сӑнӗ-пуҫӗ, сасси, кӗлетки чӑн-чӑн артист валли ҫуралнӑ тесех каламалла. Ҫӗршывӑмри мӗнпур ӑру кӗскен тем чуста вӑрҫула йӑлт пӑхӑнчӗҫ мана. РСФСР халӑх артисчӗ Нина Григорьева Алексей Ургалкинпа «Хура ҫӑкӑр» спектакльте вылянӑ. Унтан нумай вӗреннине, выляма ҫӑмӑл пулнине, пӗр-пӗрне пулӑшнине калать артистка. Тата питӗ вӑйлӑ художник пулнӑ. Вӑл малтан хут ҫине ӳкерет, хӑйӗн сӑнарне мӗнле курать. Аха, хут ҫине ӳкерет те кайран ҫав сӑнартан ҫав хӑйӗн ӑсне, халне, пӗтӗм талантне ҫавӑн ӑшне кӳртсе лартса ҫавӑнпа пӗрле ӗҫлет. Эп тӗлӗнсе кайнӑ унтан. Алексей Ургалкин паллӑ артист кӑна мар, пултаруллӑ режиссер та. Вӑл Александр Островскийӗн «Аслати», «Усрав хӗр», Антон Чеховӑн «Чие сачӗ» пьесисене Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн сцени ҫине кӑларнӑ. Радио тата телеспектакльсенче хутшӑннӑ. Вырӑс кинофильмӗсене чӑвашла куҫарнӑ. Чӑваш культуринче тата искусствинче Алексей Ургалкин тарӑн йӗр хӑварнӑ. Юрӑ-кӗвӗ тӗнчине те пуянлатнӑ вӑл. Алексей Константинович Ургалкин. Ну, ман шутпа, пултаруллӑ ҫын вӑл пур енчен те пултаруллӑ. Ага, Алексей Ургалкин ҫинчен эпир кӗске сюжет пӑхса илтӗмӗр. Вӑл, куратӑр-и, вӑл режиссер та, актер та, ҫав вӑхӑтрах вӑл ӳнерҫӗ те, ҫав вӑхӑтрах вӑл пианинопа та, фортепианопа та хитре каланӑ. Вӑл пур енчен те маттур та пултаруллӑ каччӑ пулнине пӗлтӗмӗр. Ну, халӗ вара паянхи кун пирки малалла калаҫар. Паян пуш уйӑхӗн 19-мӗшӗ, Ваня каларӗ ӗнтӗ, кӗҫнерни кун, чӑнах та вӑхӑт. питӗ хӑвӑрт шӑвать. Ҫавӑнпа та ман ҫакна калас килет. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, кашни кунпа киленме, савӑнма тӑрӑшӑр. Ытларах унта ырӑ пулӑмсем пулса иртчӗр. Паллах, ырӑ пулӑмсен хуҫисем эпир хамӑр пулса тӑратпӑр. Ҫавӑнпа та ытларах ырӑ ӗҫсем тума тӑрӑшар. Чӑнах та, паянхи кун тепӗр хут каялла таврӑнмасть. Тӗрӗсех калан, Ваня. Мӗнпе уйрӑлса тӑрать-ши паянхи кун, туссем? Паян шыв айӗнче ишекен моряксен кунӗ. 1906 ҫулта ҫак кун Николай патша указӗпе тата тинӗс ведомствин приказӗпе шыв айӗнче ишекен кимӗсене карапсен ятарлӑ ушкӑнне кӗртнӗ. Ҫавӑн пекех паянхи кун 1923 ҫулта Чӑваш облаҫӗнчи пионерсен организацийӗ йӗркеленнӗ. 1931 ҫулта Чӑваш Республикинчи патшалӑх учрежденисен финанспа банк суту-илӳпе корпоратив ӗҫӗсен профсоюзӗн пӗрремӗш пӗлтерӗшлӗ съезчӗ уҫӑлнӑ. Ҫавӑн пекех 1933 ҫулта Шупашкар районӗ ҫӗрӗ ҫинче Приволжское вӗренӳпе опыт хуҫалӑхне йӗркеленӗ. 1937 ҫулта Чӑваш патшалӑх филармони Шупашкарта пӗрремӗш эстрада концерчӗ панӑ. Питӗ кӑмӑллӑ. Ой, унтанпа, Ваня, чылай ҫул иртрӗ, чӑнах та. 80 ҫул ытла ӗнтӗ. Ҫавӑн пекех паянхи кун 1997 ҫулта Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ ҫумӗнче ҫамрӑксен парламентне йӗркеленӗ. Тӑвай районӗнчи Эльпуҫӗнче композитор, хор дирижерӗ, педагог, фольклорист, АССР искусствӑсен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, чӑвашсен профессиллӗ музыкине пуҫарса янӑ Василий Петрович Воробьев ҫуралнӑ. Тата ҫавӑн пекех паян Елена, Максим, Федор, Аркадий, Константин ятлисем хӑйсен менелникне паллӑ тӑваҫҫӗ. Яланхи пекех паянхи ҫак ырӑ кун ҫут тӗнчене килнӗ ҫынсен йывӑр пуль тесе шутлатпӑр-ха эпир. Чӑнах та, ман шутпа, тен, паян ҫуралакансем те пулаҫ пуль-ха, тен, хӑшӗ-пӗрисем ҫуралнӑ та ҫапла. Вӗсене чун-чӗререн саламлатпӑр, паллах. Мӗн ырри пӗтӗмпех сире валли пултӑр, туссем. Юрӑ та сире валлиех парне пултӑр, тархасшӑн йышӑнса илсемӗр. Саншӑнах сар хӗвел ҫӗнӗ кун пуҫлать, Саншӑнах кашни кун ман чӗре ҫунать. Туйӑма ан тытар, мана ан ҫунтар, Ҫурхи каҫ пек кӗске юратма васкар. Савнӑ тусӑм, эсӗ мана ан ҫунтар. Савнӑ тусӑм, юрату ман чунӑмра. Эсӗ манӑн, эсӗ манӑн мӑшӑрлӑ ҫунат. Эс те тусӑм чун савниҫӗм чӗрӳне варать. Эсӗ манӑн, эсӗ манӑн мӑшӑрлӑ ҫунат. Эс те тусӑм чун савниҫӗм чӗрӳне варать. Ӑнланмастӑн савни чунӑм ыйтнине, Эс туймарӑн каллех эп юратнине. Ҫӗмӗртсем, сиренсем сана кӗтнине, Алӑра, ытамра эсӗ кӗтнине. Савнӑ тусӑм, эсӗ мана ан ҫунтар. Савнӑ тусӑм, юрату ман чунӑмра. Эсӗ манӑн, эсӗ манӑн мӑшӑрлӑ ҫунат. Эс те тусӑм чун савниҫӗм чӗрӳне варать. Эсӗ манӑн, эсӗ манӑн мӑшӑрлӑ ҫунат. Эс те тусӑм чун савниҫӗм чӗрӳне варать. Эп туятӑп савни хамӑн чӗрене, Вӑл пуҫларӗ паян саншӑн хӗмленме. Эп шанатӑп сана чун сӑмахсене, Чӗрере упраса ҫӳренисене. Савнӑ тусӑм, эсӗ мана ан ҫунтар. Савнӑ тусӑм, юрату ман чунӑмра. Эсӗ манӑн, эсӗ манӑн мӑшӑрлӑ ҫунат. Эс те тусӑм чун савниҫӗм чӗрӳне варать. Эсӗ манӑн, эсӗ манӑн мӑшӑрлӑ ҫунат. Эс те тусӑм чун савниҫӗм чӗрӳне варать. Ӳт-чӗре пӗрле чух ҫурхи кун мерчен, Аттенех ҫула ҫук чӗресем пӗччен. Алла-аллӑн тытса юнашар утар, Турӑ ҫырнӑ пирте иккен ыр курар. Савнӑ тусӑм, эпир пӗр мӑшӑр ҫула. Савнӑ тусӑм, пирӗн юрату пурӑнать. Пӗр-пӗринсӗр пурӑнма кичем. Юратсассӑн, юратсассӑн ма пурӑнас пӗччен. Пӗр-пӗринсӗр пурӑнма кичем. Юратсассӑн, юратсассӑн ма пурӑнас пӗччен. Юратсассӑн, юратсассӑн ма пурӑнас пӗччен. Юратсассӑн, юратсассӑн ма пурӑнас пӗччен. Ҫапла, туссем, иререх илемлӗ юрӑ курса савӑнтӑмӑр-ха. Чӑнах та, юратса сӑнӑма пурӑнас пӗччен тесе юрларӗҫ Антонинӑпа Петр Красновсем. Чӑнах та, юратсан пӗрле пурӑнмалла. Вот, Ваня, эпӗ ҫакӑнта шухӑша карӑм-ха. Вот чылай чухне хӑшӗ-пӗрисем хӑйсен гороскопӗпе килӗшӳллӗ мӑшӑр шырама тӑрӑшаҫҫӗ. Гороскопа пӑхса мӑшӑр шыраҫҫӗ. Енчен те вӑл рак пулсан, ӑна скорпион кирлӗ е унта пулӑ кирлӗ, ҫапла хӑйсене килӗшӳллӗ ҫынсене шыраҫҫӗ. Эс халь чылай чухне терӗн те, эсӗ вара ҫакӑн пекех шырани. Эпӗ ӑна нихҫан та, тӗрӗссипе каласассӑн, эпӗ ӑна нихҫан та тишкермен те, ун пек пӑхман та. Ман шутпа вӑл чи кирли ҫынпа ҫын пӗр-пӗрне ӑнланни, килӗштерни. Унта гороскопа кӑна пӑхса ҫемье ҫавӑрма пулмасть пуль тесе шутлатӑп. А кунта халь шутлатӑп та эп кунта гороскопа анчах пӑхса, чӑнах та, кунта юрату туйӑм пур-ши? Енчен те гороскопа пӑхса тишкерсе ҫемье ҫавӑрас пулсассӑн. Но анчах та эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх хӑш-пӗр ҫӗршывсенче ҫак гороскопа пӑхса ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Паллах, сӑмах май, Индире тата Китайра астрологсем чи малти ретре. Вӗсем мӑшӑрлану кунне те ҫак астрологине пӑхса суйлаҫҫӗ иккен. Чӑнах та, ку ҫӗршывсенче астрологи йӑли-йӗркисене питӗ хисеплеҫҫӗ, сӑмах май. Но апла енчен те ҫак астрологине унта пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ пулсассӑн пирӗн пӑхмалла пуль кӗшен. Чӑнах та, пирӗн те гороскоппа паллашма вӑхӑт ҫитрӗ пуль тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем, халӗ эпир ҫӑлтӑрсем паянхи кун мӗн пӑшӑлтатнипе паллашӑпӑр. Ун хыҫҫӑнах вара, паллах, сире хамӑр хаклӑ хӑнапа паллаштарӑпӑр. Ҫавӑнпа та эсир пирӗнпе пӗрле пуласса шансах тӑратпӑр. Сурӑхсем, паянхи кун сирӗн сахалтарах калаҫас, ытларах итлес пулать. Ҫакӑн пек тусан пысӑк йышра килӗштерсе ӗҫлеме ҫӑмӑлрах пулӗ. Пӗр ӑнӑҫсӑр кӗтмен тӗлпулу кӑмӑла пӑтратса ярать. Вӗриленсе кайса кайран ӳкӗнмелли ӗҫ туса ан хурӑр. Вӑкӑрсем паянхи кун телейлӗ те шухӑшсӑр пурнӑҫпа пурӑнас тесе чунтанах тӑрӑшаҫҫӗ. Хӑвӑр тумалли ӗҫсене урӑххисем ҫине тиеме пӑрахӑр тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Ҫывӑх туспа шӑнкӑравласа калаҫни кӑмӑла уҫса ярать. Йӗкӗрешсемшӗн паянхи чи чаплӑ эмел – укҫа. Вӗсем ӑна пурнӑҫ ҫине лӑпкӑ та ҫирӗп куҫпа пӑхма пулӑшаҫҫӗ. Паян ӗҫлесе илнӗ нухрат кӑмӑла хӑпартса ярать. Ҫул ҫинче вара тимлӗ пулӑр. Раксен паян пурнӑҫлакан ӗҫ епле йывӑр пулсан та вӗҫне ҫитермеллех тесе систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Мӗншӗн тесен эсир пӗччен мар, сире пулӑшакансем те пур. Пылак тата тӗтӗмленнӗ ҫимӗҫсемпе сӑйланма ан тӑрӑшӑр, вар-хырӑм чирлесе кайма пултарать. Арӑслансене паян кунӗпех вӑй хуни йӑлтах ывӑнтарса ярӗ. Паян ӗҫ хыҫҫӑн ҫуран утса уҫӑлса ҫӳрени сирӗншӗн вырӑнлӑ пулӗ. Тӑвансемпе тӗл пулса калаҫассине ырана хӑварсан аванрах. Хӗрсен паян ӗҫтешсенчен канаш ыйтни вырӑнлӑ. Уншӑн вӑтанма кирлӗ мар. Чылай ӗҫ пурнӑҫласа ӗлкӗрмеллипе сире кунӗпех вӑй хума тивӗ. Тарасасен паянхи кун чылай ӗҫ пурнӑҫламалла. Сирӗн паян юлташпа та, савнипе те, ӗҫлӗ калаҫӑва та кайса ӗлкӗрмелле. Тарасасене паян ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ сӗнеҫҫӗ. Хурав париччен тӗплӗн ларса шутлӑр. Скорпионсем паянхи кун пуҫӗпех хут ӗҫӗсемпе аса илӳсем ӑшне путаҫҫӗ. Ҫак сереперен вӗсене уҫӑ сывлӑшра уҫӑлса ҫӳрени ҫеҫ хӑтӑлма пулӑшӗ. Ухӑҫӑсем, паян ӑнӑҫу сирӗн тимлӗхпе тӑрӑшулӑхран килет. Паянхи кун малашлӑха татса парать. Килте юсав ӗҫӗсем туса ирттерме шутланӑ ухӑҫӑсен кирлӗ таварсем туянма ӑнӑҫлӑ кун. Асӑрхануллӑ пулӑр, аманас хӑрушлӑх пысӑк. Ту качакисем, паян сирӗн чылай ӗҫ пурнӑҫласа ӗлкӗрес пулать. Ӗҫе ӑнӑҫлӑ вӗҫлесен пысӑк преми парса хисеплеме пултараҫҫӗ. Тахҫанах кану кунӗсем илес текенсен пуҫлӑхпа калаҫса пӑхма ӑнӑҫлӑ самант. Шыв тӑкансем, паян сирӗн пӗр-пӗр хут ҫине алӑ пусиччен тимлӗн вуласа тухас пулать ӑна. Енчен сирӗн ҫӗнӗ проекта пуҫлӑх ырларӗ пулсан пуҫ ҫӗклемесӗр ӗҫлес пулать. Сывлӑха ҫирӗплетес тесен хӑвӑр рациона кефир, тӑпӑрчӑ, пахча ҫимӗҫ кӗртмелле. Пулӑсен паянхи кун чунри шухӑша кама та пулин каласа парас килет. Итлекен ҫынни тупӑнать те ҫавӑнтах пӗр сӑмах каламасӑр ҫухалать. Шутласа пӑхӑр, тепрехинче ют ҫынна хӑвӑрӑн туйӑмсем ҫинчен калама юрать е ҫук. Пурне те тепӗр хут ӑшӑ та хӗрӳллӗ салам. Эпир унччен шантарнӑччӗ ӗнтӗ пирӗн пата хаклӑ кӗтнӗ хӑна килессе. Вӑл чӑнах та пирӗн пата килсе ҫитрӗ. Апла-тӑк унпа паллаштарма та вӑхӑт ҫитрӗ. Паян пирӗн студи хӑни Уяв чӑваш халӑх фольклор ушкӑнӗн концертмейстерӗ, купӑсҫӑ тата ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Эдуард Васильевич Кириллов. Эдуард Васильевич, ырӑ кун пултӑр сире. Ырӑ ир пултӑр, ырӑ кун. Ҫав тери кӑмӑллӑ сире паян хамӑр патра ҫакӑнта хӑнара курма. Но эпир паян Ваньӑпала астрологи пирки сӑмах пуҫартӑмӑр, гороскоп паллисем пирки калаҫрӑмӑр. Ҫавӑнпа та чи малтанах каласа парсамӑр, эсир гороскопа ӗненетӗр-и тата эсир ҫакӑ Зодиак паллипе кам-ха эсир? Ну, ҫак астрологинчен те ӗненме кирлӗ пек туйӑнать. Унта пӗр ҫак 80 проценчӗ пур пек туйӑнать. Мӗншӗн тесен вуласа пӑхан та, хӑвна ҫавӑн пек шалӑштарса пӑхан та, чӑнах та ҫавӑн пек ӗнтӗ пӗрлӗхлӗх пур. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫырнипе вот манӑн пурнӑҫӑн ҫав ӗнтӗ пӗрлӗхлӗхӗ пур тесе шутлап ӗнтӗ. И тата мӗнле калама эпӗ зодиакпа пулӑ. Ага. Но эпӗ калама пултаратӑп, пулӑсем ҫинчен калас пулсассӑн, чӑнах та ҫав хам ача чухне ҫав астрологипеле кӑсӑкланнӑ май, ҫав пулӑсем вӗсем питӗ пултаруллӑ ҫынсем тесе калаҫҫӗ. Ытларах чухне вӗсем ҫак музыка енӗпе те, спорт енӗпе те, ӳкерессипе те вӗсем уйрӑмах палӑрса тӑраҫҫӗ. Эсир ҫакӑнпа килӗшетӗр-и? Килӗшеп. Унта ҫавӑн пекех ҫырнӑ. Вот ҫав пулӑ, кам пулӑ зодиакӗпе ҫуралнисем ҫак Эсир каланӑ пекех ӗнтӗ ҫавӑнта питӗ творческӑллӑ ҫынсем ӗнтӗ унта, спортсменсем тата художниксем ӗнтӗ пурте. Вот ҫавӑнпа та ӗненмелле тет. Ага. Эдуард Васильевич, эсир уяв чӑваш халӑх фольклор ушкӑнӗнче ӗҫлетӗр халь. Вӑй хуратӑр. Миҫе ҫул-ха? 22 ҫул. 22 ҫул ҫитрӗ пулӗ-ха. 22 ҫул ҫитет. Ҫакӑнта астӑватӑр пӗрремӗш кун ҫакӑнта ӗҫе килнине? Мӗнле ҫитрӗр-ха эсир ҫак уяв ансамбле? Уяв ансамблӗ мӗнле ҫитнӗ ӗнтӗ эпӗ? Мана ӗнтӗ ҫак ертӳҫи пирӗн Раҫҫей культурин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Зинаида Александровна Козлова мана вӑл тупнӑ та шыраса. Ун чухне ӗнтӗ ҫак купӑсҫӑсем те ҫитсех пулман пуль-ха ӗнтӗ те, пулнӑ-ха ӗнтӗ, но вот тата кирлӗ пулнӑ ӑна, пӗрре ҫитмен, тата Ӑста иккӗ. купӑсҫӑ кирлӗ пулнӑ. Вара вӑл ӗнтӗ ҫак эпӗ училище культуры пӗтерсен Чӑваш патшалӑх педагогика университетне вӗренме кӗресшӗнччӗ ӗнтӗ. Вара вӑл ҫавӑнта пӗрремӗш ҫул вӗсем ӗнтӗ мӗнле калмалла фольклор ушкӑнӗ уҫнӑ как раз. Вара ӗнтӗ ҫакӑнта тата купӑсҫӑ кирлӗ университетра. Вара ӗнтӗ вот мана шыраса тупса ӗнтӗ вӑл мана ҫапса илчӗ те укрӑччӗ. И все. Ун хыҫҫӑн вара мӗн уява та ӗнтӗ, и университетра та ӗҫлеме тытӑнтӑм, ҫавӑнтанпа ӗҫлеме тытӑнтӑм ӗнтӗ. Вот как раз ун чухне Америкӑран килнӗччӗ, вот эпӗ вӗсене итлесе лартӑм, пӑхрӑм, питӗ килӗшсе карӗ вара ӗнтӗ, вот ҫавӑн пек майпен, майпен, майпен кӗрсе карӑм уяв ансамбле. Ага, ну, Эдуард Васильевич, пӑхатӑп та сирӗн алӑран купӑс уйрӑлмасть. Ҫак купӑспа миҫе ҫул туслӑ-ха эсир? Ну, купӑсне ӗнтӗ мӗн пӗчӗкренпех пуль. Ҫавӑн пек интерес пулнӑ. Мӗншӗн тесен тетесем вылянӑ манӑн, атте те вылянӑ. Вара ҫавсене пӑхса ӗнтӗ мана вӑрҫатчӗҫ, тыттармастчӗҫ. Вот ватан ун пек кун пек тесе вӑрттӑн вара санта хамӑн мӗнле камала ӗнтӗ ларса тӑрса выляма вӑй ҫитмен. Пукан ҫине хураттӑмччӗ купӑсне, хам тӑрсан те ҫавӑн пек унталла-кунталла турткаланине астӑвап сана. Вара ӗнтӗ вот унтан куна пӑхкаласа ҫавӑн пек вӗрентӗм. Ҫав тери никам та вӗрентнӗ тесе каламас. Вот унтан пӑхса кун пек, вот ҫавӑн пек ӗнтӗ пӑртак сӑнаса тӑрса. Апла-тӑк сире купӑс мӗн пӗчӗкрен илӗртнӗ, мӗн пӗчӗкрен вӑл сире хӑй патне туртнӑ? Ҫапла, ҫапла. Уяв ушкӑн сирӗн иккӗмӗш килтен пулать, ҫапла-ха? Ҫапла, ҫапла. Эсир кун ҫырнӑ ҫӗре ҫак ҫемье ӗҫӗсене пурнӑҫлама чӑрмантармасть-и? Ҫук, ман мӑшӑр та уява ҫӳрет пӗрлех. Удал миҫен те вӑл 15 ҫул ҫӳрет пуль. Апла-тӑк эсир ӑна явӑҫтарнӑ? Унта пӑртак канса илет те татах килет, теприне ҫуратать, тепри килет ӗнтӗ. Чӑнах та пӗрле ҫӳретпӗр, питӗ чӑрмантармасть, ҫемьере питӗ килӗшӳ, тату пирӗн яланах юрату хуҫаланать. Мӗнле каламалла вӑл пире пулӑшса кӑна пырать. Чӑнах та эпир начар япала тумастпӑр-ҫке ҫынсене савӑнтаратпӑр, хамӑр та савӑнатпӑр. Мӗнле каламалла вӑл питӗ аван тесе шутлап эпӗ. Тата ҫавӑн пекех палӑртса хӑвармалла, уяв ансамбль вӑл питӗ чӑваш йӑли-йӗркисене кӑтартса пама тӑрӑшать. Ҫак уявсене малтанах паллах тишкеретӗр пуль-ха ӗнтӗ? Ҫапла ӗнтӗ. Эпир ӗнтӗ вот ҫак стилизаци тетпӗр ӗнтӗ. Вӑл япалана мӗнле каламалла ӗнтӗ, тӑрӑшмастпӑр, ҫавӑнта ҫитмен те ҫак ӗлӗкхине тытса пыма тӑрӑшатпӑр эпир. Ташшисене те ӗнтӗ, юррисене те, вот мӗнле каламалла йӑли-йӗркисене. Йӑли-йӗркисене те веҫ тытса пыма тӑрӑшатпӑр. Мӗншӗн тесен пирӗн Зинаида Алексеевна вӑл ҫавӑн пек питӗ вӑйлӑ услови лартать. Никакие кунта кун пек, кун пек, унталла, кунталла пӑрӑнма юрамасть. Йӑла-йӗрке тӑрӑх ҫирӗппӗн. Тытса пымалла, мӗн виличчен тытса пымалла тет. Чӑваш чӗлхине упрамалла тӗрӗс калать вӑл, питӗ маттур. Ҫав йӑла-йӗркине тытса пырсассӑн, чӑваш чӗлхине манмасассӑн питӗ вӑл ҫӳле шайта пулмалла ӗнтӗ ҫав япала. Хальхи вӑхӑтра пушшех. Мӗншӗн тесен вот ҫак чӑваш чӗлхи енӗпе пирӗн халь проблемӑсем пуҫланчӗҫ ӗнтӗ унта шкулта та пӗтерсе пырас тесен те. Ну, эпир парӑнмастпӑр малалла. Хамӑр тӑрӑшсан. Ҫапла, ҫапла. Тӑрӑшмалла. Чӑнах та, ну ҫак уяв ансамбль пирки эсир каларӑр ӗнтӗ, йӑла-йӗркесене кӑтартса пама тӑрӑшатӑр, юрри-ташшисене те кӑтартатӑр. Анчах та ҫав вӑхӑтрах палӑртса хӑвармалла, эсир тури, анатри, хутӑш чӑвашсене пайласа тӑмастӑр. Эсир кашни йӑла-йӗркенех тытса, кашни енчисенех кӑтартса пама пултаратӑр. Пирӗн ҫавӑн пек ӗнтӗ вӑл фольклор ушкӑнӗ акӑ калӑпӑр Тӑвай районӗнчи фольклор ушкӑнӗ пулсан ӗнтӗ ҫавӑн пек условисем лартаҫ пирӗн те ҫак халӑх ҫуртӗнче, мӗншӗн тесен хӑвӑр енчи ташӑ юрӑсене юрламалла тесен те пирӗн ҫавӑн пек услови лартаҫ ӗнтӗ. Но вӗсем те ӗнтӗ кӑштан ун чул юрӑсене вӗсем ҫырса илеймен пулсан кӑштан юрламалла-ха ӗнтӗ. Вот, а пирӗн ӗнтӗ вӑл ансамбльти юрӑ репертуарсем ӗнтӗ, ташӑсем пирӗн ӗнтӗ вӑл мӗнле каламалла вырӑсла каласан показательный ӗнтӗ вӑл кӑтартуллӑ ансамбль, тӗслӗх кӑтартакан ансамбль. Мӗншӗн тесессӗн эпир илетпӗр кашни район юрри-ташшисене ӗнтӗ и тата Раҫҫей тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсен юрри-ташшисене те илетпӗр. Вара ӗнтӗ вӑл пирӗншӗн получается мӗнле каламалла-ха Пирӗнтен мӗнпур ансамбльсем те тӗслӗ килсе тӑраҫҫӗ. Кашни юрӑн мӗнле каламалла ӗнтӗ, уйрӑмлӑхӗ, мӗнле унӑн диалекчӗ, мӗнле унӑн кӗввисем. Тумӗсем. Пурте пӗр пек мар-ҫке-ха, вот ҫавӑнпа тумӗсем, вот пирӗн те тумӗсем тоже унта мӗнле каламалла, тури те, анатри те, башкири чӑвашӗсен те пур, самарсен те, вот ҫавӑнпа ӗнтӗ пирӗн мӗнле каламалла, 10 в одном темелле ҫавӑн пекрех ӗнтӗ. Анлӑ, апла пулсассӑн. Анлӑ, анлӑ, да. Аха. Ну вот, Эдуард Васильевич, ҫакӑнта палӑртса хӑвармалла. Эсир чӑнах та тумтир енчен питӗ уйрӑлса тӑратӑр, палӑрса тӑратӑр. Паллах, ҫак тумтире ӑна ҫӗлемесӗр пулмасть. Вот камсем пулӑшса пыраҫ-ха сире? Ну, ҫӗлеме ӗнтӗ малтан пире администраци ӗнтӗ, хула администраци ҫӗлесе пачӗ пӗрремӗшӗнче. Кайран ӗнтӗ вот ытлашши ҫӗлесе пама укҫи ҫуккӑ пуль-ха ӗнтӗ вӗсен те. Вара кашни харпӑр хӑшӗ вот ансамбле ҫӳрет, хӑйсем ҫӗлеҫҫӗ. Вӗсен ӗнтӗ пӗрре кӑна мар, икшер, виҫшер кӗпе. Паллах. Халь ҫакӑнта пӗр илемлӗ юрӑ итлесен кӑмӑллӑ пулӗччӗ. Уяв ансамбль пирки чылай калаҫрӑмӑр. Чӑнах та уяв ансамбле пӗлмен ҫын ҫук та пуль тесе шутлатӑп. Эпӗ хама ачаран астӑватӑп ҫак уяв ансамбльти юрӑсене итлесе киленнине. Эдуард Васильевича та астӑватӑп. Ун чухнех эпӗ ӑна асӑрхаттӑмччӗ, мӗнле ӑста маттур хуткупӑсҫӑ тесе. Апла пулсан чӑнах та хисеплӗ телекуравҫӑсем, айтӑр-ха уяв ансамбль шӑрантаракан илемлӗ юрра итлесе киленер. Пирӗнпе пӗрлех пулар. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара Уяв чӑваш халӑх фольклор ушкӑнӗн купӑсҫи Эдуард Васильевич Кириллов. Чӑнах та вӑл пирӗн Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ. Но каларӑмӑр ӗнтӗ эпир уяв ансамбль пирки чылай калаҫрӑмӑр, анчах та ҫакӑн илемлӗ юрӑ итленӗ вӑхӑтра манӑн ҫакӑн пек ыйту ҫуралчӗ. Сирӗн ансамбльте ҫак музыкӑна, юрӑ-кӗвӗне вӗреннӗ ятарлӑ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ-и? Камсем унта? Ну, пирӗн унта ун пеккисем те, кун пеккисем те пур. Ытларах ӗнтӗ ҫак сӗрме купӑсҫӑ пирӗн те профессионал. Пурте пӗлеҫҫӗ, вӑл симфонический оркестрта та вӗсем. Вӑй хурать. Да, Елюпа пӗрле. Эпӗ ӗнтӗ вот Зинаида Алексеевна Козлова пирӗн ертӳҫи. Тата унта ӗнтӗ вот Юрай ансамбльте ӗнтӗ ушкӑнра пӗтернӗ педагогика университетӗнче вӗренсе тухнисем иккӗн-виҫҫӗн ҫӳреҫҫӗ, но где-то пӗр 80 проценчӗн те вӑл пирӗн веҫ. Кам кӑштан килеҫҫӗ. Юрра-кӗвве кӑмӑллакансем? Юрра-кӗвве кӑмӑллакансем, кам ӗнтӗ... Пӗрисем медицина ӗҫченӗсем. Медицина ӗҫченӗсем те пур, учительсем те, чӑваш учителӗсем пур пирӗн нумай ҫӳреҫҫӗ. Нумай-нумай профессиллӗ ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Хӑйсене юрра кӑмӑллакансем, ташша кӑмӑллакансем ҫӳреҫҫӗ пирӗн патне. Но эпир пӗлнӗ тӑрӑх, эсир пирӗн Чӑваш Республикинче кӑна мар, ытти регионсене те тухса ҫӳретӗр. Вот ҫӗршыв тулашӗнче пулса курма тӳр килнӗ сирӗн? Тӳр килнӗ. Унта Турцинче нумай хут пулнӑ, Венгрине кайса килнӗччӗ, Гродно хулине кайса килнӗ, вӑл Белоруссине ӗнтӗ. Тата ӑҫта пулнӑччӗ-ши? Мӗнре пулнӑ? Венгринче пулнӑ, Эгер хулинче пулнӑ. Тата, ну, эп пулнинчен те. Мансӑр пуҫне вӗсем, эп ҫӳре пуҫличчен те Францине кайса килнӗ вӗсем. Апла пулсан чӑваш юрри-кӗвви Францинче те, Турцинче те, Белоруссинче те шӑранать. Апла пулсан эсир чылай халӑха савӑнтарнӑ тесе каласан та йӑнӑш мар пулин те. Юратаҫ чӑваш халӑх юррисене, ташшисене питӗ кӑмӑллаҫ. Ют ҫӗршывра пушшех. Ҫак самантпа усӑ курса эпир те купӑс сассине итлер мар-и? Чӑнах та, тӗрӗсех калатӑн, Ваня, Эдуард Васильевич паян ҫакӑнта хӑй купӑспа килнӗ. Паллах, чӗрӗлле сасса илтме вӑл ҫав тери кӑмӑллӑ. Апла пулсан кӑмӑла уҫма пӗр илемлӗ юрӑ-кӗвӗ каласа савӑнтарӑр-ха пире, Эдуард Васильевич. Ҫапла пултӑр ӗнтӗ вара. Ырӑ ир сунса выляса парар мӗн те пулса. Чӑнах та. Но ахальтен каламасть юрӑ-кӗвӗ чун уҫҫи, апла пулсан пирӗн телекуравҫӑсемшӗн те ҫак купӑс сасси чун уҫҫи пултӑр. Паянхи куна ӑнӑҫлӑ, савӑнӑҫлӑ, тухӑҫлӑ ирттерме вӑл кӑмӑла ҫӗклетӗр. Ҫапла пултӑр. Кӑна чӑнах та ал ҫупса савӑнас килсе карӗ. Темле чун пӑлханса карӗ. Ачалӑх аса килчӗ манӑн та атте хут купӑсҫӑ пулнӑран тӳрех ачалӑх кунӗсем аса килчӗ. Ҫапла атте купӑса тӑсса яратчӗ те эх ташлаттӑмӑрччӗ вара ҫуртра. Но Эдуард Васильевич эпир пӗлетпӗр сирӗн тата икӗ хӗр, но чылай чухне калаҫҫӗ, пултаруллӑ ҫынсен ачисем вӗсем пултарулӑхран аякра тӑма тӑрӑшаҫҫӗ тесе. Сирӗн вара ачасем пултарулӑх ҫулне суйласа илчӗҫ-и? Илчӗҫ тесен те юрать пуль. Аяках каймарӗҫ пулмалла, хамӑр енӗпех юрать. Аслӑ хӗр ӗнтӗ кӑҫал пӗтерет художество училищине пӗтерет. Техникум колледж тесен унер училищине пӗтерет. Вӑл ҫак ӗнтӗ театрально-декорационное искусство тенӗ енӗпе ӗнтӗ вӗсем дизайнер костюмы ҫак ӗнтӗ унта чӑвашла каласа пӗтерме ҫук-ка. Вара ҫав хӑй япалисене ӳкереҫҫӗ, вӗсене вара ҫавсене выкройкӑсем туса ҫӗлеҫҫӗ те и хӑйсемех вот кӑтартаҫҫӗ мӗн ӗнтӗ. Мода Тумӑн илемлӗхне кӑтартаҫҫӗ. Халь ӗнтӗ акӑ арена кермен мӗнле калаҫканне аренӑра пулчӗ. Пӑр керменӗнче. Ҫак автономи 100 ҫул ҫитнӗ ячӗпе ӗнтӗ пулчӗ. Унта эпӗ те, арӑм та ӗнтӗ ман кӗҫӗнни и асли те. Тӑватсӑмӑр та ҫавӑнта пирӗн Пурте хутшӑнтӑр ҫак уява хутшӑнтӑр. Вӗсем ӗнтӗ костюмсене кӑтартрӗҫ ӗнтӗ ҫак ӗлӗкхи костюмсене вӗсем кӑтартаҫҫӗ питӗ чӑваш тата вырӑс костюмӗсене питӗ-питӗ ӗлӗкхи костюмсене вӗсем ҫӗлеҫҫӗ кӑтартаҫҫӗ ҫавне питӗ кӑмӑллӑ. Татах манса кайма памасть ҫаплать-ха. А кӗҫӗнни ӗнтӗ ман Хусанкай керменӗнче вӑл «Синяя птица» ушкӑнӗнче ташлать. Питӗ ташлама юратать. Вӑл та ӗнтӗ ҫакна халь ӗнтӗ вӑл саккӑрмӗш класс пирӗн пӗтерет ӗнтӗ тӑххӑр пӗтерсессӗн ӗнтӗ ҫак училище культуринче Нянина Людмила Николаевна патне ӗнтӗ малалла ҫав ташӑ енӗпе каясшӑн. Вот пурӑнса каймасть, пурте хамӑр енӗпех пырать. Питӗ кӑмӑллӑ, ҫемйипех пӗр ӗҫре. Чӑнах та, ну, ман шутпа вӑл кӑмӑллӑ та, енчен те чунра ҫак пуянлӑх пур пулсан, пултарулӑх пур пулсассӑн, паллах, ӑна мӗншӗн-ха ҫавна пусарса хумалла, ӑна, ман шутпа, кӑлармалла, халӑха савӑнтармалла. Вӑл, ман шутпа, ачасене атал... Хистеместпӗр, шаяпала ҫук, хистеме юрамасть. Е вӗсене калап ҫамек ҫам пек вӗсем урӑхла калама пултараҫҫӗ, эп калатӑп тесем направление парса пӑхап, Килӗшет те килӗшмест вӗсем эп хистемес, хӑвӑр суйласа илетӗр, хӑвӑрӑн малла. Анчах та мӗнле пулсан та, Эдуард Васильевич, ман шутпа, эсир хӑвӑр тӗпренчӗкӗрсене пур-пӗрех хавхалантарса тӑратӑр пултарулӑх ҫулӗ ҫинче. Вӗсем те хавхалантараҫҫӗ, хамӑр та хавхалантаратпӑр пуль. Эдуард Васильевич, ман философилле ыйту. Юрӑра чи малтан мӗн, кӗвӗ е сӑмах? Так, юрӑра малтан сӑмах пуль. Сӑмах мӗншӗн тесессӗн сӑмаххи вӑйлӑ хӑватлӑ пулсассӑн вӑл чуна пырса тивет. Чуна пырса тивет. Кӗввине ӗнтӗ вӑл ҫак мӗнле калама илемлетсе кӑна пымалла вӑл. Малтан сӑмах тесе шутлап. Ага, ӑнланмалла. Но Эдуард Васильевич, шел пулин те пире уйӑрса панӑ вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Эпир яланхиллех ҫак кӑларӑм вӗҫӗнче хамӑр хӑнасене пӗр ыйту паратпӑр. Вот паянхи Эдуард Васильевич пӗчӗк пилӗк-ултӑ ҫулхи Эдика мӗн каланӑ пулӗччӗ-ши? Каллех философи ыйту. Хамӑн те каламалла ҫапла. Чӑнах та. Мӗн каламалла, мӗнле каламалла? Тӑвай районӗнче ӳссе пыракан пӗчӗк Эдика мӗн каланӑ пулӑттӑрччӗ-ши эсир? Кӗҫех шкула каймалла. Е шкула та кайнӑ. Аха. Маттур пул, чӑваш, мӗнле каламалла, ҫӗршывне ятаймалла мар тесен те, ҫавӑнпа вӗренмелле тӑрӑшмалла тесен те, тата мӗн каламалла ӗнтӗ? Ну. Чӑваш чӗлхине манмалла мар. Ну, унта мӗнле манма ҫук ӗнтӗ пӗчӗк чухне, мӗнле мананнӑ. Чӑвашла та пултаттарнӑ ун чухне. Тата мӗнле каламалла ӗнтӗ? Пысӑк пул, маттур пул. Йывӑрлӑхсем ҫинче йывӑрлӑхсене ҫӗнтермелле. Ҫӑмӑллӑха мӗн тумалла мар ӗнтӗ. Хӑнӑхса каймалла Хӑнӑхса каймалла мар. Малалла, малалла, малалла. Талпӑнмалла, чӑнах та. Ага. Тепӗр хут аса илтеретпӗр, пирӗн патра хӑнара паян уяв чӑваш халӑх фольклор ушкӑнӗн купӑсҫи, Чӑваш Республикин культурӑна тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Эдуард Васильевич Кириллов. Тепӗр хутчен Эдуард Васильевич эпир сире пысӑк тав сӑмахӗ калатпӑр пирӗн пата килме кӑмӑл тунӑшӑн. Паллах, сире малалла та пултарулӑхра пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунатпӑр. Сывлӑхӑрсем яланах ҫирӗп пулччӑр, ҫемьере те яланах килӗшӳ, юрату пулччӑр, ӑнлану пултӑр. Паллах, сирӗн тӗпренчӗксем сире савӑнтарса тӑччӑр, хавхалантарсах тӑччӑр. Тавтапуҫ пире мана кунта чӗннӗшӗн ӗнтӗ. Эп ӗнтӗ телекуравҫӑсене сывлӑх, ӑнӑҫу, юрату сунатӑп. Мӗнле каламалла, хам ҫуралса ӳснӗ ялта пурӑнакан Ҫӗнӗ Ишпуҫ ялӗнче, Тӑвай районӗнче, питӗ хӗрӳллӗрен те хӗрӳллӗ салам калап пурне те, ӑнӑҫу сунап. Сывлӑх пултӑр татах, пӗрле пурӑнмалла, малалла, малалла, малалла. Ҫапла пултӑр. Чӑнах та, малалла. Ну, малалла пулсан, малаллах, юлташӑмӑрсем. Ҫапла, шел пулин те, уйӑрнӑ вӑхӑт вӗҫленсе пынӑ май пирӗн кӑларӑм вӗҫӗнче, паллах, уяв ансамбль ташлакан ташша эпир киленсе киленӗпӗр, пӑхса киленӗпӗр-ха. Халӗ вара эпир паянлӑха сирӗнпеле сывпуллашатпӑр тепӗр эрнеччен. Эфирта тепре тӗл пуличчен, туссем. Сирӗнпе пӗрле Иван Архипов. Тата Ксения Алексина. Чипер йӑлар.